Numbers bung 26. Kisimpi nihna. Huan hipi a daih nungin hichi ahong hi a, Toupan Mosi leh siampu Aron tapa Eleazar a houpih a, Israel suan omkhawm tengteng kum 20 apan a tunglam a inkuan dungzui un Israel gam a galdou thei chiang teng sim vek un, a chi hi. Mosi leh siampu Eleazar in Jeriko zawn, Jeriko gei Moab phaizang ah amaute a houpih a, mipite kum 20 apan a tunglamte sim un. Toupan Mosi leh Aigupta gam apan Israel suante kianga thu a piak bangin, a chi uhi. Israel ta upapen Reuben, Reuben tapate Hanok suan, Hanok inkote, Palu suan, Palu inkote, Hezron suan, Hezron inkote, Karmi suan, Karmi suan inkote, hiaite Reuben te inkuante ahi uh. Sima om tengteng 43,730 ahi uh. Palu suan Eliab, Eliab suante Nemuel, Dathan leh Ahiram ahi uh. Hiai Dathan leh Abiram ahi ua, Toupa a hehsak lai ua Mosi leh Aron kalh a Korah pawl a tel omkhawmte, huai pawl a sih lai un lei in a kam a ka a Korah toh a valh khawm a, mei in mi 250 a ka tum lai in, huchiin chiamtehna ana hita uhi. Himahleh Korah tapate a si kei uh. Simeon tapate inkuan uh kizomdan bang zel a a suante uh, Nemuel suan, Nemuel inkote, Jamin suan, Jamin inkote, Jakin suan, Jakin inkote, Zerah suan, Zerah inkote, Saul suan, Saul inkote ahi uh. Hiaite Simeon suante ahi ua, 22,200 ahi uh. A inkuan uh kizomdan bang zel a Gad tapate Zephon suan, Zephon inkote, Haggi suan, Haggi inkote leh Suni suan, Suni inkote, Ozni suan, Ozni inkote, Eri suan, Eri inkote, Arod suan, Arod inkote leh Areli suan, Areli inkote. Hiaite a simdan bang zel ua Gad tapate suante ahi ua, 40,500 ahi uh. Judah tapate Er leh Onan ahi a, huan Kanan gam ah Er leh Onan a si uhi. Judah suante ki inkuan paidan hichibang ahi: Shelah suan, Shelah inkote leh Perez suan, Perez inkote, Zera suan, Zera inkote, Hezron suan, Hezron inkote, Hamul suan, Hamul inkote ahi uh. Hiaite a simdan bang zel un Judah tapate suante ahi ua, 76,500 ahi uh. A inkuan uh kizomdan bang zel a Isakar suante, Tola suan, Tola inkote, Puah suan, Puah inkote, Jasub suan, Jasub inkote, Simron suan, Simron inkote ahi uh. Hiaite a simdan bang zel ua Isakar tapate suante ahi ua, 64,300 ahi. A inkuan uh kizomdan bang zel a Zebulun suante, Sered suan, Sered inkote, Elon suan, Elon inkote, Jalil suan, Jalil inkote ahi uh. Hiaite a simdan bang zel ua Zebulun suante ahi ua, 60,500 ahi uh. A inkuan uh kizomdan dungzui zel a Joseph suante, Manasseh leh Ephraim. Manasseh suante, Makir suan, Makir inkote, Makir in Gilead suan a, a suang a, Gilead suan, Gilead inkote ahi uh. Hiaite Gilead suante ahi ua, Ezer suan, Ezer inkote, Helek suan, Helek inkote, Asriel suan, Asriel inkote, Shekem suan, Shekem inkote, Semida suan, Semida inkote, Hepher suan, Hepher inkote ahi uh. Hepher tapa Zelophehad in tapa neilou in tanute a nei a, Zelophehad tanute min Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah leh Tirzah ahi uh. Hiaite Manasseh suante ahi uh. A sim teng uh 52,700 ahi. Hiai a inkuan uh kizomdan dungzui zel a Ephraim suante ahi ua, Suthelah suan, Suthelah inkote, Beker suan, Beker inkote, Tahan suan, Tahan inkote ahi uh. Hiaite Suthelah suante ahi ua, Eran suan, Eran inkote ahi uh. Hiaite a simdan bang zel un Ephraim suante inkuan ahi ua, 32,500 ahi. Hiai a inkuan uh kizomdan bang zel a Joseph suante ahi uh. A inkuan uh kizomdan bang zel a Benjamin suante, Bela suan, Bela inkote, Ashbel suan Ashbel inkote, Ahiram suan Ahiram inkote, Supham suan Supham inkote, Hupham suan Hupham inkote ahi uh. Bela suante Ard leh Naaman ahi uh. Ard suan Ard inkote, Naaman suan Naaman inkote ahi uh. Hiaite a inkuan uh kizomdan bang zelin Benjamin suante ahi uh. A sim teng uh 45,600 ahi. Hiaite a inkuan uh kizomdan bang zel a Dan suante ahi ua, Suham suan Suham inkote ahi uh. Hiaite a inkuan uh kizomdan bang zel a Dan suante ahi uh. Saham suante tengteng a simdan bang zel un 64,400 ahi. A inkuan uh kizomdan bang zel a Asher suante ahi ua, Jimna suan apan Jimna inkote, Isvi suan apan Isvi inkote, Beria suan apan Beria inkote, Beria suan Beria inkote, Heber suan apan Heber inkote, Malkiel suan apan Malkiel inkote ahi uh. Asher tanu min Serah ahi. Hiaite Asher tapate suan sim a sim teng uh ahi ua, 53,400 ahi. A inkuan uh kizomdan bang zel a Naphtali suante, Jazil suan apan Jazil inkote, Guni suan apan Guni inkote, Jezir suan apan Jezir inkote, Salem suan apan Salem inkote ahi uh. Hiaite a inkuan uh kizomdan bang zel a Naphtali suante ahi uh. A sim teng uh 45,400 ahi. Hiaite Israel suante a sim teng uh ahi ua, 601,730 ahi. Toupan Mosi a houpih a, hiaite a min zah zel ua gam hawmsak ding ahi. A tam deuhte gam na pe tawm dia, a tawm deuhte gam na pe tawm deuh ding, a chi hi. A simdan bangin gam piak chiat ding ahi. Himahleh aisan a gam hawm ding ahi. A pute nam min kizomdan bang zelin gam a tang ding uhi. Aisan bang zelin a tam leh a tawmte kiangah a gam hawm ahi ding hi, a chi hi. Hiai Levite a inkuan kizomdan bang zel ua a simte ahi uh. Gerson suan apan Gerson inkote, Kohat suan apan Kohat inkote, Merari suan apan Merari inkote ahi uh. Hiaite Levi suante ahi uh. Libni inkote, Hebron inkote, Mahli inkote, Musi inkote, Kora inkote ahi uhi. Kohat in Amram a suang a, Amram zi min Jokebed, Levi tanu, Aigupta gama Levi apan a piang ahi a, aman Amram lakah Aaron leh Mosi leh a sanggamnu Miriam a suang hi. Aaron in Nadab, Abihu, Eleazar leh Ithamar a suang hi. Nadab leh Abihu in Toupa zatlouh chi meikuang a zat lai un a si uhi. Sim tengteng pasal 100 chiang tunglam teng 23,000 ahi. Israel mite lakah gam hawm tang ding ahihlouh ziak un Israel mite lakah sim ahi kei uh. Jeriko zawn, Jeriko gei Moab phaizanga Israel suante Mosi leh siampu Eleazar in a sim uh hiaite ahi uh. Himahleh hiaite laka Sinai gamdai a Israel mite Mosi leh siampu Aaron in a simte khat lel leng a omta kei hi. Toupan gamdai a a si ngeingei ding uh a na chi khinta ngala, Jephuneh tapa Kaleb leh Nun tapa Joshua lou ngal kuamah dam a om kei uhi.